Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi US chunga Israel alunglhai poi ti hi mu ahin. Ahile ipi bola US in hiche chan geiya hi Israel hin kithopi a, tua hi ipi bola Israel US chunga hi lunglhai lou tah a um ham ti hi hin sei u hitin, chule Israel leader pa in tua hi US donbutna jong anei in, US in tua nalunggel hi nakhel louva ahile hiche hi ngolhoi tah ahi tia jong hi donbutna ana nei ti ahin, complete madness tia jong hi donbutna ana nei ahi ti hi ahin, hiche chungchang ho in sei utin, ihetthemna diuvin abailam thei pena explain hin bol u hitin, ihetthem theina diuvin ahilchen ho hin nei u hitin. Hichea hi gave leu hen US hin tuletu a apanpi hi ahile Ukraine le Israel hi chu. Israel hi Palestine ho toh nasatah a kiboina anei a, aban le Muslim country ho jong ichan ham khat a Israel chunga hi lunghang a, phat masa a jong chu Iran in Israel gamsunga missile tampi ahin kap khum e ti ho jong chu ihetsau ahin, Israel in jong alethuhna abol e ti jong hi mu ahin, ahinla hichea hi ichan geiya effective ham ti ho vang hi ahung kisai nai poi. Tuletu a hi Ukraine le Russia jong nasatah a kiboina nei a, Ukraine hi US in atosot jing a, galvan hihen sum le pai hijongle nasatah a kithopina ape ahin. Hijeh a chu tuletu a hi Ukraine le Israel hi US in phat chenga hi funding abol a, alang alanga hi akithopi theina jouse a hi akithopi jing ahin. Ahinla hichea US in kithopina dinga hi dollar, US dollar hi ihet soh kei uva hin vannoi leiset a tuletu a hi akhang loi ahin, masanga chu US dollar sanga euro ho jong hi ana sang jo ahilou ahile, pound ho jong hi ichan ham khat a ana sang jo ahin, ahinla tuletu dinmun a current situation a hi ivet na hile chun US ho dollar hi ichan ham khat a hung khangtou va, current ijat ham khat hi gam chom chom currency ho hi ahin lekhel a, tuletu a jong hi vannoi leiset a akijah theilouna um behseh lou ahitan, hiche tobanga chu popular ahin. Hiche dollar ho hi 95 billion hi Ukraine le Israel a dinga hi US in kithopina ana bol ahin. Hiche ho hi asuma agapeh diu ahipoi, agalvan ho a hi apeh ding ahi ti hi ahin. Ahinla hiche 95 billion apeh ding pen hi tua hi US in abanbana ahin hopdoh a, Ukraine ho hi 95 lah a chu 61 billion ho hi Ukraine a dingin pehdohna anei tai ti ahin. Ahuti ahile chu 95 lah a chu 61 ihin lahdoh ahile Israel ho hi lhomchan ding dan dinmun a hi um ahitan. Hichea hi imu diu ahin. Neokhat 95 lhinna dinga chu hichea hi gave leu chu Ukraine hi 61 apeh ahile Israel hi 26 bou apeh e ti ahin, itekah ahile chun lhom jo mama khat ahin. Ahinla Israel ho akidoupi hi ahile Israel hon alel jong ahipoi, amaho hi ahatmo jo jong ahipouvin, ahat jo ahiuvin. Ahinla hita chu US in 95 billion funding bol ding tia, hichea Israel hicheng bou apeh ti jong hi mi tampin igel maithei u ahin. Ahinla Israel ho lunghanna tahtah vang chu hichea funding alhom mu jeh uva, ahilouleh kithopina alhom mu jeh uva hi Israel ho hi lunghang ahipoi ti ahin. Hichea jong hi lunghang nante, hijongle a main point vang chu hichi hi ahipoi ti ahin. Ahile a main point chu ipi ham, tuletua Israel ho US chunga alunghan nau, US plan chunga US in tohgon khat anei gotna chunga alunghan nau chu ipi ham tile hichea hi imu diu ahin, completely madness ti ahin. Israel in, Israel chunga US in plan abol a, tua hi Israel military ho ti ding ahitan, unit khat sunga hi sanction bolkhum ding ti ahin. Sanction bolkhum ding dan hi ihet theina diuvin, US ho hin sanction abol teng uleh, mi agam sunga hung sah lou ahilouva ahile, agam sung uva bank account um ho hi seize abolpeh jiu ahin, akhahtanpeh jiu ahin, ahinla tu chunga Israel military ho chunga sanction kibol hi ahile jat chom ahi, jat chom ti chu tuletua hi ihet diu ahin, US a jong hi election nai ahitan, election chungchang ho jeh a jong hi politics ho hi aboina chu hichi hi ahin, tuletua hi mipin jong a-oimo ahin, US Parliament a jong chu khatvei laiya chu Indian mi ahivanga, American citizen hita, numei khat jong chu ana man uve ti ahin, hiche nun ana seina a jong chu ama jong chun aseikhel lou ahi, asei dih tho ahi. Ti chu Israel ho nakithopi uvin, Palestine gamsunga civil mi tampi jong nathat uvin, hitia hi aum jing ahile phat khat le US gamsung jong hi target ahin bol diu, US gamsunga civil mi ho jong nasatah a ahin tha diu ahi. Hiche abol lou uva ahile ken kabol ding ahi ti taima asei phat na chu hiche nu jong chu police hon aman uve ti chan geiya jong chu mu ahin. Tua jong hi US in nasatah a Israel akithopina chunga hi US citizen ho jong hi lungkim behseh lou ahi. Ajeh chu Palestine ho hi, Hamas ho bou thi hihen lang, Hamas leader ho bou ahilouleh Hamas sepai ho bou hi thi hile pha ding ahin, ahinla tua hi Gaza gamsunga, Palestine um jouse hi abona apum achanga kichai tobanga hi um ahi phat na hi agam mi ho jong, agam mi hon jong tua hi ruling government hi dei behseh talouva kiphinna ho jong hi neo neova anei u ahitan, hiche ho chu ahung um jing ahile chun opposition party ho dinga chu chance hung hoi ahitan, hijeh a chu tu chunga jong hi hiche ho aum louna dinga chu Joe Biden hi kipei jong hi maithei ahin, ahinla aman decision alah got pen hi ahile tua hi abol chu abol chet nailou ahi, ahinla US in plan abol dan chu ahi ahile Israel military unit khat sunga hi sanction bolkhum ding. Hiche unit ho chu koi ho ham iti ahile, Netzah Yehuda kiti ho loi hi ahin. Ahile hichea, hiche unit ho hi ipi kiseina ham ahilouva ahile, hiche unit ho hi itobang ham ti neocha het theina diuvin gasei kit leu hen hichea, unit ho Hiche unit ho hi Israel gamsunga eimi jong tampi aumin, amaho hin ahet diu ahin, hichea Netzah Yehuda Battalion ho hi ahile chun, hiche hi gamdang hoa um behseh lou ahi. Tua Indian Battalion ho jong hi gave leu chun Assam Rifle, Assam Regiment, Gorkha Regiment, ajat jat aume. Ahinla, hiche hoa hi tua Israel hoa hiche battalion ho toh hin kitoh lou ahi ti chu, ajat chom beh ahin amaho ahi, amahon hiche asem u hi ahile, vannoi leiset a country ijat ham khat na um, aum lou vang chu research hoitah a vang akibol poi, hijongle hiche hi amasapen a kahet khat na ahin Israel gamsunga hi hiche tobang battalion aume, Israel hon hiche tobanga hi sepai atum beh in akisem uve ti hi, mudoh ahin hiche ho hi, hiche battalion ho hi iga het theina diuva chu amaho hin Jews ho athengsetna Jews ho alhendoh uva, aban le amaho Israel chondan hoitah a jui ho bou hi, hiche sepai a hi ajaosah uve ti ahin, Hichea hi mi maimai, milham maimai, ahilouleh Israel citizen ho maimai jao theilou, Israel religion hoitah a follow bol a, Israel chondan ho hoitah a subulhing ho, hiche ho bou chu hiche battalion a hi ajaosah u, special deuh a asem u ahin. Hijeh a chu hiche ho chunga hi tua hi US in sanction bolkhum ding, hiche sanction kibolkhumna chunga hi itiham khat a US in kithopina abol ahi jongle, hiche battalion ho hin amu lou diu, hiche unit ho hin amu lou diu, aban le US sepai ho toh jong itiham khat a military exercise aum ahi jongle, US sepai hon training apeh uva ahi jongle, hiche ho hi jao thei talou ding ti hi US ho plan ahi ti ahin. Hichea hi Joe Biden in jong election ahung nai toh lhon a chu neokhat amaho hin thil phalou abol jeh uva amaho gam a sepai hijat chu sanction akibolkhum e ti pao me theina dinga hi plan agon jong himai thei ahin. Chule mi tampin hiche battalion hon thilse abol ahin hasei pen nau chu ahile West Bank ahet diu ahin. Israel gam hi hoitah a gave leu chun, hiche langa hi Gaza aum a, hiche laiya hi West Bank um ahin, hiche West Bank jong hi Palestine ho umna mun ahin. Hiche West Bank dunga nasatah a Palestine ho engbol jing, ahilouleh Palestine ho that jing, itiham khat a thingnoi mi dan deuva seiya nasatah a engbol jing ho jong hi hiche battalion ho hi ahi tia jong hi thulhut mu ahi jeh a chu tu chunga hi US President Biden jong hin hiche ho chunga hi sanction bolkhum dinga hi tohgon anei tai ti chu, news hung leak phat na chu Israel leader pa hin US in itiham khat a hiche ho hi pan ahin la a, ahin bol tahtah ahile hiche hi completely madness natohna ahi ti chu ngol hoitah na kitonggo ahi tia hi donbutna anei ahi ti ahin, amaho hi news dangdang ho a jong hi nasatah in aha kiseiyin Yehuda ho hi hiche West Bank ahilou vaile atumbeh a gasei dinga chu Palestine ho ha engbol dih ho hi hiche battalion ho hi ahiuve tia jong hi news dangdang a jong hi kiso ahi jeh a chu tu chunga hi US leader pa jong hin hiche military ho chunga hi sanction kibolkhum ding ahi tia hi phondohna ana nei got ahin, hijeh a chu tu chunga hi Israel ho hi ichan ham khat a US chunga hi lungkim louna thuphon ho anei uve ti ahin, Israel leader pan tu chunga aseina a jong hi US in itiham khat a sanction ahin bol a, Israel ho sepai ho chunga hiche tobanga hi sanction ahin bol kha ahile US le Israel kikah a red line ahin kaina amasapen hung hi ding ahi ti chan geiya jong hi kamsoh ho ana nei ti chu neokhat iga het theina diuva US chunga Israel alungkim tapon, itiham khat a US in Israel chunga hiche tobang tohgon ho ahin nei ahile hiche hi vaihopna lah lah a jong ngol hoitah khat hung hi ding ahi tia phondohna ana nei ti chu ihet themna diuva tuni Kuki Channel mangcha neocha iga kihilchet theinau ahilou vaile Israel le US kikah a ichan geiya thil hung um em ti ho iga het theina diuva in sei thei u chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.